Bɣiɣ ad d-awiɣ awal diɣenni, ma tebɣam, ɣef la JS Ɛẓaẓga. La JS Ɛẓaẓga, mazal-as-id rebɛa les matchs bac akkenni ad tali ɣer la Ligue 2. Ur ilaq ad ten-terrati. Contre Buɛkel, Busɛada, Bni Sliman akked Barika. Rebɛa les matchs ilaq ad ten-terbeḥ bac ad tali en deuxième division neɣ en Ligue 2. Tesɛa 2 points d'avance ɣef la JSM Bǧaya. Abrid-agi ussan-agi terbeḥ di Bugaɛa 4 yiswiyen ɣer 1. Tesɛa 64 tneqqiḍin, tura 26 temliliyin, terbeḥ 20, texdem rebɛa les matchs nuls, u texṣer snat. L'attaque n la JS Ɛẓaẓga, mer d lebɣi ad tt-id-awin la JSK. 47 yiswiyen i d-wwin aseggas-akini. Wwin-as-id la défense, yeɛni ula d la défense la JS Ɛẓaẓga, ilaq ad tt-id-awin la JSK. 12 les buts i s-id-wwin kan la défense la JS Ɛẓaẓga. C'est formidable. Akken teẓram, timlilit i d-itteddun di, amek i s-qqaren, di Tirɣuɣa, ass wis 27, la JSK ad terzu ɣer Wergla, MB Lwissat. Ncallah ad d-tawi dinna, tura ɛla kulli ḥal, amek i s-qqaren, le podium am akken iruḥ, yeggra-d tura seddaw le podium d asawen. Tanemmirt-nwen. Attan temdint n Tizi Wezzu.